Bok go̱kä ni Daniɛl, cio̱kä 1. Ŋuɛ̈tni ni ji̱ I-thɛ-rɛl da̱ŋ ŋuan rɛy dhɔaar kua̱r. Kɛ diɔ̱k runi ruëëc kua̱r Juda ni Yɛ-ɣo-yakim, cu Nɛbukadnɛdhar in la kuäär Bɛ̈bi-lɔn ben kä Jɛ-ru-tha-lɛm, kä cuɛ jɛ go̱l. Kä cu kuäär ni Kuoth kuäär Juda ni Yɛ-ɣo-yakim la̱th te ni Nɛbukadnɛdhar kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ kua̱r ni luaak Kuɔth. Kä cuɛ kɛ nööŋ ro̱o̱l Bɛ̈bi-lɔn, duëël kuɔthdɛ. Kä cuɛ kua̱r tɔ̱tɔ̱ la̱th guäth tɔ̱ wä kuɔthdɛ. Kä cu kua̱r bo̱o̱th ji̱ kɔaarɛ mi cɔal i̱ Ak-pɛ-nath ja̱ kɛ ɣöö bɛ naath wä nööŋ kä ji̱ I-thɛ-rɛl thok duëël kuäärä kɛnɛ thok duëël in riäŋ ji̱kɛ. Kä akɛ la ŋuɛ̈tni ti thil diw, akɛ tekɛ man pua̱ny, akɛ tekɛ pɛl kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Kä akɛ la nɛy ti ŋa̱ckɛ la̱t dhɔaar kua̱r. Kä akɛ ŋi̱eeckɛ kɛ thok ji̱ Bɛ̈bi-lɔn. Kä cu kuäärkɛ moc mi̱th ni rɛy mi̱thnikɛ kɛnɛ kɔaŋ rɛy kɔanikɛ, kɛ ɣöö bakɛ ŋi̱eec kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ thuɔ̱ɔ̱ runi da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ bikɛ kuäär ben lätikä. Rɛy ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ cuɔ Daniɛl kɛnɛ Ɣa-na-nia kɛ Mi-ca-ɛl kɛnɛ A-dha-ri-ya, kɛn diaal kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱ duëël Juda. Kä cu bo̱o̱th ji̱ kɔaar kua̱r kɛ moc kɛ ciöt ti kɔ̱ŋ. Cuɛ Daniɛl cɔl i̱ Bɛl-tɛ-ca-dhar. Kä cuɛ Ɣa-na-nia cɔl i̱ Ca-drak. Kä cuɛ Mi-ca-ɛl cɔl i̱ Me-cak. Kä cuɛ A-dha-ri-ya cɔl i̱ A-bɛd-ne-go. Duundɛ ɣöö cu Daniɛl ɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ ya̱r kɛ mi̱th kua̱r kɛnɛ kɔaŋkɛ. Cuɛ bo̱o̱th ji̱ kɔaar kua̱r thiec mi derɛ jɛ nhɔk ɣöö /cɛ rɔɔdɛ bi ya̱r. Kä cu Kuoth bo̱o̱th ji̱ kɔaar kua̱r moc nhök kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ Daniɛl. Kä cu bo̱o̱th ji̱ kɔaar kua̱r ruac kɛ Daniɛl wëë i̱, Ɣän, luɔ̱thɛ ɣöö bi kuäärä mëë moc yɛ kɛ mi̱th kɛnɛ kɔaŋ ji̱ nɛn nuääni rɛy ŋuɛ̈tni tin la ri̱cniku. Kä ɛnɔ, ji̱n bi nöönä riɛk mi bi kuäär ɛ ŋoon ɛ wi̱cdä. Kä cu Daniɛl ruac kɛ gääŋ ëë ci Ak-pɛ-nath bo̱o̱th ji̱ kɔaar kua̱r ɛ kueny jɛ kɛnɛ Ɣa-na-nia kɛ Mi-ca-ɛl kɛnɛ A-dha-ri-ya wëë i̱, Ɣɔn kɔ kɛ ni̱n da̱ŋ 10, mocni kɔ kɛ wal tin tɔ̱ɔ̱c ti bakɔ cam kɛnɛ pi̱ ti ca̱a̱r ti bakɔ ma̱a̱th. Kɛ kɔrɛ bia ta̱a̱dɛ kɛnɛ ta̱a̱ ŋuɛ̈tni tin cam kɛ mi̱th ti̱i̱ lä kua̱r guiy. Bia cu lät kɛ min cia nɛn. Kä cuɛ ruac ɛmɔ liŋ, cuɛ kɛ ɣɔ̱n kɛ ni̱n da̱ŋ 10. Kä kɛ thuɔ̱ɔ̱ ni̱ni da̱ŋ 10 cuɛ jɔɔy ɛn ɣöö cu gɔw ni pua̱nykiɛn kä pua̱ny ŋuɛ̈tni diaal tëë cam kɛnɛ mi̱th ti̱i̱ lä dhɔaar kua̱r. Kä cu gääŋ mi̱thkiɛn kɛnɛ kɔaŋkiɛn cua woc. Kä cuɛ cu la kämɛ ni kɛ mi̱th waal tin tɔ̱ɔ̱c la mi̱ethdiɛn. Kä kɛn ŋuɛ̈tni da̱ŋ ŋuan tɔ̱tɔ̱ cu Kuoth kɛ moc ŋäc ŋɔaani kɛnɛ tiit kɛ tëë diaal tëë ca ŋi̱i̱cni kɛ. Kä cuɛ kɛ moc kɛ pɛl. Kä cu Daniɛl tekɛ muc mi la ŋäcɛ nä luɔ̱tni la̱a̱ni diaal kɛnɛ nyuthni. Kä mëë ci gua̱a̱th ëë ci kuäärä lat ɛn ɣöö ba naanä kä thuɔ̱k, cu Ak-pɛ-nath bo̱o̱th ji̱ kɔaar kua̱r kä no̱o̱ŋ nhiam Nɛbukadnɛdhar. Kä cuɛ ruac kɛ kɛ. Kä cuɛ thil raan kä kɛn diaal mi ci wä pa̱a̱r kɛ Daniɛl kɛnɛ Anania kɛ Mi-cɛl kɛnɛ Adh-ria. Kɛ kui̱ ɛmɔ cukɛ lät rɛy kal kuäär. Kä nyin pɛlä diaal kɛnɛ ŋäc ŋɔaani mi ci kuäärä thiec ni kɛ, cuɛ kɛ jɛ lɛny kɛ gök ka̱a̱cni kɛnɛ ti̱t rɛy kuäärädɛ ni kä wäl. Kä cu Daniɛl te ɛn wi̱ni amäni ruɔ̱n ruëëc kua̱r ni Ku-rɛc in jɔliɛn.